Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Гуырдзыстоны ӕнӕзакъонон блокпост ист ӕрцӕудзӕнис ӕви нӕ? Инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты радон фембӕлды фӕстиуджытӕ. Цӕмӕ ӕркодтой Гуырдзыстоны провокацион архайдтытӕ? Республикӕйы парламенты сидт Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ. Къуыдаргомы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Хицауады сӕрдары инспекцион азылд Къуайсайы арӕзтцӕуӕг объектыл. Инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты фембӕлдӕн ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ нӕ уыд. Гуырдзыстон нӕ разы кӕны нӕ республикӕйы зӕххыл ӕнӕзакъонӕй цы блокпост сӕвӕрдта, уый айсыныл. Афтӕмӕй та уый у стабилондзинад фехалынӕн ахъазгӕнӕг ӕмӕ хъуамӕ ист ӕрцӕуа, банысан кодта брифингы фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын Джиоты Мурӕт. Уый ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны фарсмӕ сӕ радон фембӕлд уыдзӕн иу къуырийы фӕстӕ. К большому сожалению, грузинская сторона остается пока что на своих позициях и не намерена снимать пост, который незаконно выставлен на юго-осетинской территории. Поэтому позиция Южной Осетии остается прежней, что этот незаконно выставленный под покровом ночи на 24 августа пост является очагом дестабилизации в регионе в целом, и он должен быть снят, тем более, что он находится на территории Южной Осетии. Грузинская сторона, в свою очередь, заявляет, неоднократно при том, что пост находится на территории Южной Осетии, что он не будет угрожать жителям села, что там будет не более 13 человек и прочее. А наша позиция в том, что этот пост, независимо от того, сколько там будет людей, 1, 5, 13 или 20, является фактором дестабилизации, и его присутствие на юго-осетинской территории невозможно. Основным итогом нашей сегодняшней встречи это является то, что все-таки диалог состоится, что не обрубаются мосты к дальнейшему разговору, и будем стараться, чтобы все-таки дипломатическими методами разряжать эту ситуацию, разрядить ситуацию. Республикӕйы парламент сидт арвитдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ. Хуссар Ирыстоны территорийыл Гуырдзыстоны тыхон структурӕтӕ ӕнӕзакъонӕй пост кӕй сӕвӕрдтой, уый тыххӕй. Парламенты ӕнӕрадон сессийы депутаттӕ сидтыл сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Депутаттӕ се нӕразыдзинад равдыстой Гуырдзыстоны радон провокацион архайдтыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны иу хайы, цыран Нисталь, Гамрамары, Керамзиты хъӕздыг къахӕггӕгтӕ сӕхи бакӕнын кӕй фӕлварынц ӕмӕ уый та ахъаз кӕны уавӕры ӕндыгъддзинад фӕлӕмӕгъдӕр кӕнынӕн ахъаз чи фӕуыдзӕн, ахӕм фадӕттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл ӕмӕ ӕвӕстиатӕй ӕхсӕнпарламентон консультацитӕ ауадзын. Обратиться к нашим коллегам в Российской Федерации, что в Совете Федерации, что в Государственной Думе, чтобы отреагировали на ту ситуацию, которая на сегодняшний день имеется у нас на наших границах. Выразить свою озабоченность ситуацией и чтобы выполнялись те соглашения и те договоренности, которые есть между Южной Осетией и Российской Федерацией в плане охраны границ и дальнейших действий, которые нужно предпринять для обеспечения безопасности нашей республики. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕрдзырдта Синагурмӕ ӕввахс Хахиты хъӕумӕ йӕ балцы фӕдыл. 1905 азы стыр зӕххынкъуысты рӕстӕджы ралӕбырд хохы фарс ӕмӕ сыхаг республикӕйы рдӕм йӕ разӕй ахафта ӕнӕхъӕн хъӕу. Рабӕрӕг, 42 адӕймаджы сыджыты бын кӕй фесты Гуырдзыстоны территорийыл. Ныр комкоммӕдӕр ацы бынаты Гуырдзыстоны фарс саразы ноджыдӕр иу блокпост. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ архайд у ӕппӕт этикон ӕмӕ гуманитарон нормӕты ныхмӕ. Вот этот обвал, который там случился, вот, большей частью, можно так сказать, находится на сопредельной территории. И грузинская сторона именно на этом завале начала строительство блокпоста. Это, конечно же, бесчеловечно. Мы не можем позволить в рамках своих полномочий, чтобы данные работы дальше проводились. Надо, наверное, нашим соседям предложить, чтобы вот этот обвал они оставили в покое, потому что и там погибшие люди, которых унесла стихия, и пусть делают свой блокпост, это ихняя, на их территории, где бы это ни было, только не на этом завале. И я бы хотел через наших представителей вот на этих переговорах довести до Евросоюза, которые участвуют на этих переговорах, также российской стороны, чтобы нами, нашей стороной, переговорщиками нашими, было именно обозначена проблема, по которой там нельзя строить, производить какие-либо вообще работы. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Александр ӕвирхъау хабар рахуыдта, Хохойты хъӕуы цӕрджытӕ сыджыты бын кӕм ныгӕд ӕрцыдысты, уым арӕзт кӕй цӕуы ацы пост. На самом деле мы видим очередной раз, что Грузия показывает акт вандализма, акт антигуманизма. Как мы видим, на самом деле таких инцидентов только случается, наверное, в каменных веках, чтобы погребенные заживо, на костях погребенных заживо людей строились какие-то не были сооружения. И у меня такое предложение, чтобы вот Мурат Кузьмич непосредственно во время вот этих совещаний озвучил, обратился ко всем гуманитарным организациям, непосредственно, чтобы были вот приведены вот этот пример античеловечности, антигуманности вот этих, так сказать, действий грузинской стороны. Тадтаталан ма фӕндон бахаста, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа парламентон къорд, чи фӕмард, уыдон бинонтӕн компенсацийы хуызы Тъбеты хъӕуы цы зӕххы фадгуытӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдонимӕ баст уавӕр рафӕлгъауыны тыххӕй. И вот эти земельные участки были выделены в селе Тбет, и сейчас после этого, на сегодняшний момент, эти участки кое-кто там занял, кто-то там дорогу сделал, что-то сделал. Но это тоже мы должны проработать, потому что, вот, учитывая человеческий фактор, вот люди потеряли родных, близких, дома, все потеряли. Что бы ни было, что бы ни было, он обрабатывает эту землю, не обрабатывает, строит там что-то, не строит. Это мое личное мнение, я думаю, что вы со мной согласитесь, что эти участки трогать никому нельзя было. Потому что это компенсация государства людям, которые потеряли своих близких, своих родных и все, что у них было. И раз государство им выделило эти земельные участки, значит, они должны им принадлежать. Уымӕй уӕлдай ма Хохойты цӕрджытӕ 18 бинонтӕй раразмӕ кодтой фӕндон сӕ райгуырӕн хъӕумӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхыны фӕдыл. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгад ахӕм хъуыддаджы ацы бинонтӕн бакӕндзӕн алыварсон ӕххуыс. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ацы къуыри нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ сӕйрагдӕр цаутӕ ӕмӕ дарддӕры мадзӕлтты фӕдыл пресс-центр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы радон брифинг. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр. Комитеты сӕрдар радзырдта иууыл нысаниуӕгджындӕр цауты фӕдыл ӕмӕ райдыдта ӕхсӕнадӕмон ног хабӕрттӕй. Нӕ республикӕйы делегаци рыздӕхт Сирийӕ, цыран хайад иста 65-ӕм Дамаскаг ӕхсӕнадӕмон армукъайы. Хъотайты Марияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ балц уыд фӕстиуӕгджын. Нӕ делегацийӕн бантыст Сириаг Арабаг Республикӕимӕ экономикон ӕмахастытӕ сфидар кӕнын. Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы экономикӕйы ӕмӕ ӕддагон базарады министр Самир Аль-Халиль бафыстой бадзырд нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн базаргӕнӕн хӕдзӕрттӕ байгом кӕныны фӕдыл. Эта работа уже начнется до конца этого года. Представители Сирии приедут в Южную Осетию для определения площадок под строительство торговых домов. И, соответственно, Южная Осетия будет продумывать о том, какую продукцию можно будет вывозить в Сирию для выгодной реализации. Хъотайты Мария ма ноджыдӕр фехъусын кодта, зӕгъгӕ, абон Абхазы республикӕмӕ радон хатт ацыдысты цӕстдарджытӕ, кӕцытӕ сӕ хъус дардзысты ацы республикӕйы президентон ӕвзӕрстыты дыккаг турмӕ. Уыдон уагъд ӕрцӕудзысты хуыцаубоны 8 сентябры. Южной Осетии сегодня отправилась в Абхазию в лице вице-спикера парламента Петра Гассиева и первый заместитель президентской администрации Алан Джусоев. Они снова примут участие в президентских выборах в Абхазии, будут наблюдать за ходом второго тура президентских выборов в день голосования, будут оценивать ситуацию. Ацы къуыри уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт, кӕцыйы министртӕ ӕркастысты алы сӕйраг фарстмӕ. Се хсӕн сты паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект, паддзахадон пошлинӕйы фӕдыл законы проектмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын, материалон ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хъотайты Мария ӕнӕхъусдардӕй нӕ ныууагъта Уисты хъӕуы паддзахадон арӕныл цы уавӕр сӕвзӕрд, уый дӕр. Всех нас радует новость о том, что наши пограничники смогли занять высоту, которая расположена, просто говоря, выше грузинского поста, а это уже дает ряд преимуществ нашим пограничникам по обеспечению безопасности. И этот вопрос находится на полном контроле президента. Брифингы кӕронбӕттӕн информациимӕ Мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 9 сентябры Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны боны цытӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн цалдӕр мадзалы. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуой афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик Къуайсамӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы. Арӕзтцӕуӕг объекттӕ бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн хицауады сӕрдар загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Горӕт Къуайсайы хицӕн бынӕтты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Ам хӕрзарӕзт цӕуынц ӕртӕ уынджы ӕмӕ асфальт скӕнынмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты октябры мӕймӕ. Уый фӕстӕ фӕндагаразджытӕ ӕрывналдзысты сӕ асфальт кӕнынмӕ. Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техник ӕмӕ кусӕг тыхӕй сты ифтонг. Фӕлӕ уӕддӕр хицауады сӕрдар куыстыты темтӕй райгондӕй нӕ баззад ӕмӕ ӕрдомдта, цӕмӕй сӕ фӕцырддӕр кӕной. Горӕты Къуайсайы хъӕууӕттӕ уыдонӕн дӕр сӕ темтӕ нӕй фӕхуыздӕр сты фӕстаг хатт нын фӕлӕ сӕ темтӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной. Цӕмӕй цалынмӕ кӕрдотӕ нӕ райдайой, уӕдмӕ асфальт сӕвӕрӕм уже. Ис ма проблемӕтӕ. Арӕзтадон фадыджы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын хатт фӕзыны проектмӕ хаст чи нӕ ӕрцыд, ахӕм бирӕ уӕлӕмхас куыстытӕ ӕмӕ сӕ уӕд бахъӕуы уыдон саразын дӕр. Материал исы. Материал нӕм исой. Мӕ эде кусам, ӕлӕгъуйттӕ кусам усиленно. Уым шис. Nej, тротуар Просто бордюр. Бордюр. Просто доправка бирӕ мӕнӕ. So администрация сӕвӕрӕн культура хайдиши за бешкашава бираҷи добработатана профи хайдисуд хай. Кӕдмӕ сӕттӕ уыдзыстут парасфальт? Ну, до 10 октября. Къуайсайы арӕзт цӕуы Везурийӕ Къуайсамӕ донуадзӕн дӕр. Ам сывӕрдзысты ӕртӕ донӕмбырдгӕнӕны ӕмӕ ныры рӕстӕджы цӕуынц сӕ бетонгӕнӕн куыстытӕ. Аразджыты фӕнд у донуадзӕн арӕзтад ацы аз октябры мӕймӕ фӕуын. Ирнышавы строительство, значит, резервуара отстойника, который у нас предусмотрено по проекту объемом 120 кубов, и укрепление стенок уже существующего резервуара. Донан я карата бахуртом, я карата илар укреплет канам, мидагидара бетонировать канджистан. Ма оше дунивил дар шавҷин койсома оше топил очишот соканҷин отстаивать соканҷин ма доктор койсома шавҷин по существующему уже трубопроводу. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтцӕуӕг объекттыл ахӕм инспекцион азылдтытӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты. Республикӕйы ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ ӕххӕст цӕуой гъӕдджынӕй ӕмӕ афоныл, банысан кодта хицауады сӕрдар. Черкъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий Цъинагары скъола бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы цымыдис кодта, ам спортивон зал куыд арӕзт цӕуы, ӕмӕ уый аразынмӕ районы коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой ауалдзӕджы ӕмӕ ныр районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий паддзахады сӕргълӕууӕгӕн хыгъд радта арӕзтцӕуӕг объекты уавӕры тыххӕй. Президент аразджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуой ӕввахс рӕстӕджы. Нырӕй фӕстӕмӕ нӕ хъӕуты цӕрджытӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг цӕудзысты донхӕры донӕй. Ацы къанау рагӕй нӕ уыд цалцӕггонд ӕмӕ иу арӕх атыдта. Уый фӕстиуӕгӕн-иу зӕхкусджытӕ баззадысты ӕнӕ донхӕры донӕй. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Паддзахадон куыстуат мелиорацийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ проблемӕ иуварс ӕрцыдис. Уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цхинвалы районы ныгуылӕнырдыгӕй хъӕутӕм донхӕры дон кӕцӕй ӕмӕ цы къаналы цӕуы, уый сыгъдӕг ӕмӕ цалцӕг не рцыд цалдӕр азы. Донхӕры доны къанау цӕуы Мӕскуыйаг микрорайоны сӕрты. Тӕссаг уыд, ам дон куы атона ӕмӕ йӕ быны куы фӕкӕна, ӕввахс ӕм цы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ зӕххы фадгуытӕ ис, уыдон. Цӕмӕй донхӕры доны къанауы донуадзӕн бынтондӕр ма ныпырх уа, уый тыххӕй паддзахадон куыстуат Мелиорация ӕрӕвнӕлдта цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Уый фӕстиуӕгӕн дыууӕ къуыри ӕнӕ донхӕры донӕй баззадысты Цхинвалы районы зӕхкусджытӕ. Сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл цӕрджытӕ равдыстой се нӕразыдзинад, уымӕн ӕмӕ сын фадат нӕ уыд сӕ цӕхӕрадӕттӕ донхӕр кӕнынӕн. Хъӕууон хӕдзарадон тыдтытӕ та афоныл донхӕр куы нӕ рцӕуой, уӕд бахус вӕййынц. Ныр та мелиорацийы кусджытӕ ныфс ӕвӕрынц, къанау капиталонӕй цалцӕг кӕй ӕрцыд, кӕй йӕ сыгъдӕг кодтой ӕмӕ бетонӕй кӕй ныффидар кодтой, уымӕй. Зӕронд арӕзтадтӕ нал уромынц сӕ срок изношения сын ӕрцыдис. Мӕ бынӕттӕ ис немо бирӕ. Иуылдӕр зӕронд арӕзт нӕ суанг Знауыры онг. По возможности хъӕуы ерын аразын. Кӕннод ерын куыд ӕрсид сезон рӕстӕджы ӕртӕ куы ӕрцӕуа, уӕд ӕндӕр ӕз сезон бузныг хицауадӕн, кӕй феххуыс кодтой. Значит, зӕххы бынты рашавы труба высотой шахта 40 метры. Mi шахта байзаг вӕййы, фӕлӕ ма цӕуы хасы отстойникмӕ, отстойникӕй уже ашавы правый Цхинвалский районмӕ, Знауырский районмӕ иуылдӕр единственный ашы бынат ис, ашы канал. Ныр къанауы дон цӕуы ӕмӕ Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуӕй суанг Знауыры районон хъӕуты цӕрджытӕ ифтонг цӕудзысты донхӕры донӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ ӕрластой Мады Майрӕмы уазныв. Ацы цаумӕ чи ӕнхъӕлмӕ каст, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕнис уымӕ сыгъдӕг ӕртӕиууон аргъуаны бакувын. Уазнывыл ис Мады Майрӕмы фӕлгонц. Йӕ зӕрдӕ авд фатӕй хъӕдгом, афтӕмӕй. Амӕй размӕ ма ацы чырыстон дины символ нӕ республикӕмӕ куы ӕрластой, уӕд горӕтӕй дарддӕр уыд Къуайсайы ӕмӕ республикӕйы ӕндӕр районты дӕр. Чтимая икона Божией Матери, икона семистрельная, начала мироточить с 10 по 11 число. Предоставляется возможность верующим в Южной Осетии поклониться этой святыне. Икона будет пребывать в храме Пресвятой Троицы города Цхинвал, а также в 4-й военной базе. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Ахӕм алӕвӕрд ӕввахс рӕстӕджы рацӕудзӕнис нӕ телеканалы эфиры. Абоны репортажы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом не рцыдысты, фӕлӕ йӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ программӕ уыдзӕнис цымыдисон. Паддзахадон телеканал Иры байгом уыдзӕн ног алӕвӕрд «Дӕ райсом хорз, Ирыстон». Хиирхӕфсӕн зонынгӕнӕн программӕ эфиры цӕудзӕн райсомӕй кусгӕ бонты. Райсомы шоуты куыд вӕййы, афтӕ йӕ уадджытӕ уыцы иу рӕстӕджы хъусын кӕндзысты ног хабӕрттӕ дӕр ӕмӕ ма хиирхӕфсдзысты телемӕкӕсджыты дӕр. Алыгъуызон рубрикӕтӕ цымыдисон адӕймӕгтӕ алы райсом дӕр уыдзысты алӕвӕрд «Дӕ райсом хорз, Ирыстон» студийы. Уыдон уыдзысты хицӕн професситы адӕймӕгтӕ. Ирон адӕймаг хӕжыры коргъизимӕ кафене схого зунга тернол хотта зӕгъӕд райсом хорз. Мухтар офта фӕнды алы райсом шавена телеуынадӕй, экранӕй нӕ адӕмӕн, ирон адӕмӕн ӕрвыл райсом дӕр журӕм уӕ райсом хорз, ӕмӕ уыцы ныхас фӕстӕ алы хатт дӕр уыдзӕнис ног хабӕрттӕ, ног уазджытӕ, цымыдисон темӕтӕ, фылдӕр адӕмы цымыдис кӕны, сӕ хъӕуы. Уыдзӕнис йӕхимидӕг музыкалон номертӕ дӕр, цӕмӕй райсом разы хӕжар телевизор куы баиу кӕна, уӕд ирон ныхас ӕмӕ ирон хъӕлдзӕг ныхасы тема, цӕмӕй уа ирон хъӕлдзӕг музыкӕтӕ дӕр. Нӕ телеуынады уыйбӕрц рӕстӕджы мидӕг ахӕм проект ӕмӕ дыккаджы та уыдзӕнис тынг алыхуызон адӕм, алыхуызон темӕмӕ дӕр ӕвналджыстӕм. Райдай ахуырӕй, спорт, культура, экономика, медицина, алцыдӕр. Телеалӕвӕрды уадджытӕ сты Мамиты Гримӕ, Паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенткӕ Кокойты Анна. Ахӕм алӕвӕрд саразыны хъуыддаджы нӕ журналисттӕм раджы фӕзынд, фӕлӕ уый домы стыр куыст. Уый тыххӕй паддзахадон телерадиокомпани Иры гом ӕрцыд ноджыдӕр иу райсомы алӕвӕрдты редакци. Проект эфиры ауадзыны фӕнд кӕнӕм ӕввахс рӕстӕджы. Алӕвӕрды организатортӕ нын ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кодтой, фӕлӕ ныфс бавӕрдтой, телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ программӕ цымыдисон кӕй уыдзӕн, уымӕй. Битеты Ирина, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знавры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 1 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 1 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.